Anglong Autonomous Council CEM kehai Doctor Tuliram Ronghang lapen alangli ri asangho atum vang lapen Assam along minister lo ba HAD Jugen Mohan akehai ta dak vanglo. Laso along isi neli alam ningje kang pusi pu neli arjudun longle seta ahem abang pusi non nangkachiningridun ba nangkipudun je. Alangtum pu abang ke lake inut khei anokbe lo apot alangliphan ke isi akumlin selam piji pusi kechechak kang lapen laso akumlin abang ke Mukro alongsi kimji pu alam si. Si neli ahin pen abang ke neli kaningje le chokji pu alam kali, seta neli ahin pen kamatha, neli ahin pen kipudun kangtung ba neli kachini an knowledge angbong pen neli ningjedun kangtung lahelo. Je Mukro along hadak statue bidam pen itum ko-anlo security doji halaso alam abang neli asap mane kamanghu, asap neli ning kebi lapuson do. Ning kebi alamthe ke lahelo. Pini abang ke hadak border area along ini ta non itum kachebohong-i ta ason ason batai batai dobomlo apotsi hadak jongsi itum lason akumlin kimdam thudet pulo tangte mo komatne third force atum nangchejok pen lason nangpaheno thu pen Karbi pen Chomang angbong itum ako ron kapathurji aphan laso me nangkekai abang dothukok na pu laso kaphere abang neli long do. Lasi ahem asor atum kachiningri abang ke lahai un pulo tangte la Chinthong constituency arlo lapu Lower Chinthong along lam konat ma mesen adim langsi binangji pusi alangtum abang ke chiningrilo. Laso ateng jongsi Karbi Anglong Autonomous Council atum ta klempipon pu asonte henoni ma pusi neli kamatha. Seta labang ke government atum kopima kamatha, lake government atumsi mathapo, athe neli kipu aling le government atum kroi pu alam kali. Seta neli ahin pen kachiningri ke lahelo ba neli kamatha ke lahelo. Halaso ahormu bonai damthu pen itum puthot ron kapachedo thuji mane mane akaheno dak atum kami nangpekai longledetji aphan hadak bidamdedet tong keme ma pusi neli ke kamatha. Hala first ka-declare abang ke mesenlo. Seta non ta thot ta pulelo, pining ta ko tovar selamri pu, neli tovar selamri pupe. Seta monit kithi abatai tin ta nangtum development kevan nangtum paklangpo ma? Mane thilo pulo tangte tovar vanpo. Mane thilo pulote kejun alang nangronpo. Mane thithulo pulo tangte nangtum school nangkimpo. Ko mane thithulo pulo tangte nangtum ako dak university nangkimpo ma? Lasi government atum kithitang, mane kithi ajoine pen laso development abang ke vanver nangne. Lapen kithitang a-development ke, laso development ke kithitang a-development atenglo, lasi labang ke government atum sitame lason monit atum phophe aphrang aphrang pen hala rat atum akesung keboi tovar pen danglok angton laso kapachetangji abang ke government aphan itum ahin pen chiningri padikrimlo. Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan sitame itum kachiningri ke lahelo. Non Karbi Anglong along atok anu tovar kaheno kadokave non gari anta dam un-edet si onglo apotsi nanglitum pen un-an akiprap pen Karbi Anglong nanglitum si ahemphu penaklo apot tovar kedam kelang atovar pen danglok kejun alang kadokave Karbi Anglong arat aphan kipi nangji ke nanglitum si piponpo pusi nelitum pen Lo Charli Asong ahin pen chiningrilo. Lasi kejutsi abang ke neli batai batai pulo, labangso government atum angbong, state government of Assam lapen Meghalaya atum angbong, halatum pen nangkipu kalili kalanglang alam aputhak apot Karbi Anglong lapen la government of Assam atum sitame ajahak alam ke halatum aphan sitame ahok hi alam an kevoidun nangji, athe la longle ke aning hangtak, aning hangtik lapu nangjong tabra hala ke ne longlelo pu abang chokchedetji.